ti Masakbayan. Ita papagayam, isagod mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ang napauluhan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapul nga dyan adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino akmat akas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta kamat iti papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde iti papanan nyo. Itad ko ken katoy keychain anagatang ko di tanagnaan mi. Naimaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tulbag ti balay ko. Kan tulbag ti barangay health station a pagtrabahwak. Mapanak pa iji pagtrabahwak, anti. Ano san yung apakikit-kita ti balay ko? No, dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod a nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayo ngaminan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito'y. Dito'y ti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko, dagiti maapit ko amulak dito'y. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siya, ti saksi, iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko makita na ragsak kayo adwa. No adda kayo dita sirok ti lansones. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa iti puloy ti angin. Kabayatan at ang tanawan ti baybay iti baba. Mapantayon iti training ground iti Visayas. Nakasagana ka din? Apay analiday ka. Mabayag namin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat kami ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayo ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi, kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti may sa barangay health station. Anya teramidin tayo iti babae nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakid di amo na dayjay, maipapan kadag iti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo, ako mapang kada tayo. Mapan mi kadidukotan, Pangulo. Na, saan mo nga amo nga usaran, day tasang kabasit anaitad nga utak mo. Kasano nga'y ako mapang kada tayo, nudukutam. Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na, nukas ta ti aramidam. Ay, mapan tayo ay aywan, kasta ka day. Masapol ang maamuan tayo ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, maabata ko, di kayat maamaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan ta ti balay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa, babae. Kampay ini, nasaya at kagayam. Nawaram. Siyempre no imbagam, naawat akon, ta sa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni Tikanwata at sumalong tayo. Ejay imbaga ni Pangulo nakakita na iti nakabado iti puraw iti papanan tayo. Areglado. No kasta. Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalayngan tayo ti mangaramid iti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babae. Nalakalang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo.
kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimot, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo aday umot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat ngamin kalsada dito'y bantay. Kapilitan a pagnaan, numapan di takabangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapan ang darumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y a makapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan nga aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo. Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Tinawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam, tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Well, tapos makaala ka iti impormasyon ni ti bakit. May papanitag nagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ak ti bakit iti bangir at dalan. Darasam. Imbag, tasaan unay ana sa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka di ti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laang day taadalan. Adda na pinturan iti berde, abalay. Nana, aduda ka ding agnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijay balay na. Kasta ngayon. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijay balay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan ka adita balay na? Anya nga itinamu ami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde. Uli lagaya man day nga Eva. Awan kadwa na iti balay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Huh? Makita tayo kung ano niya kwarto ti adda silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan na iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagkata nga uniformado tinangaramid. Tapnuguraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ang daman gayang basit nga utek mo. Anya day jay! Uray lang na dayag ti kwartok! Ay, apa yan? Anya nga ta ti bimtak iti abay ti balay ko. Aglamangak iti sirok ti katre. Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo tatulungan kayo. Naka-uniforme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apilmanaw da. Sino nga tadagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyak? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaykan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa eh. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin.
Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tasi ka ti mangagas kadagiti masakit ijay. Sa dino ti ayan yo? Adayo ka di. Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Iso pimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Ado kayo ka di, ija ibagbagam a lugar yo. Medyo. Adamot ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano, kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti agas ijay. Ngem saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kagadwa, nuna kayo na kayo. Dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manen. Eva. Kaya nyo lang pinakamanya nyo. Nakananon tayo ni Tikota. Kuta ka no ti may sa akadwami ang nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada ang nakakarton. Sige, Eva. Tatulungan ka abo mabang iti kabalyo. Sa dino ka di dito eh. Apay akuta ko na dyan may isa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan ang naka-uniforme. Kuna ni Pangulog Gaspar. Apolis kano kan militar ama nagdakdakas. Adda ka di kasta. Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damot kan iti may kaniwas. Agduwa-duwak iti dayto eh. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabag iti lintag at tulisan. Oh, apay akal laat na inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat ang nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda ka no nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo ang nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisin akon. Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasamak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, day tangarod ka. Imayak mo. Tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siya ka. At damot na kaibaga kanya ka. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta? Ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Simangpet mo't idi kalmaan. Tanagsabat kami pa'y ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mangiyalis iti alipospos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar, tapno kumapang kada tayo. Saan kayo nga agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinadtakas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan ti mang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahwan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangag, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva. Adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabetak iti asidag ti balay na. Tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo. Tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ilay. Ta, i-report ko tinapasamak ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis.
Nga uray ije barangay health station kat sinarak damat laeng idirabi eh. Kabsat, may sa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti ammo tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay ti ka anakak. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas. Takayat da kumapang kadakwada, tapno da mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan mo ti ikit ni Eva, kan ti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas na pauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. May sa nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti ammo tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva aka anakak. Ay, sapay lako ma. Tawan ti dakas, anapasamak kan kwa na. Sapay ko mga takas ta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw, takabuteng da dagiti nakauniforme. Ay, wala. Asino mat ngay ti saan amabuteng. Nukas jay nga addaag pabutak. Sapay ko nada, nga uniformado dagijay alalaki. Ay, managdakdakos lakit di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jack mamatay. Nasaya at ti kaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami jay patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpet da, Pangulo. Tila ang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya na singpet. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Ang mga no aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di ti madingay naramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minam mo nagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasan dagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. No apay asan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano kaya bulan sa tayo makaawid iti Luzon? Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wan mat kiti. Iliw kon sa lahing kan ni Eva daytoy. Isu akas ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay?
Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Gama, ayan na nga ingatan. Uray kano iti pagtrabahuan na. Kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagiti lintag kan kuana. Ay, sapay la kuma. Tawan dakas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron Ngam apay nga uray tao. Kat agpo ka umatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kuta. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga pumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kuta. Sa bagay, manipod adda ditoy. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadagiti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di ababae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag bangamita. Tadda dayta ababae. Napanan ka di dagiti lalaki apakairamanan ni Pangulo. Napanda na ganup, iti pagtaraon tayo. Aganop ko nam. Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kastagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kaslamay sa pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kaslang amin may sa pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panagan. Apay akal din kas kada manukmat. Saan mat nga rod nga ugsa? Aboy wano alingo. Dingwan mat ti tattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas lanas daw ka nakakita kadagiti manganop asim mangpet. Tiamok ngamin kat aboyo. Ugsa kada alingo ti isang patda. Saan mat? Takalding kada manok ti isang patda. Saan mon apakariribukan no anyaman tinsang patda? Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano panda gito eh. No di kat tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag namin ni Eva, no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo aganup, Pangulo. Idi simangpet kayo. Kuna namanan, nga apay kano asaan nga abuyo, wen no ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpet yo. Anya? Ado kat nga mo day ta babae. Agyaman kid dia, tamangan laeng ti aramidan na. Saan amapan makianop? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak, abantayam analaing da dia babae. Ang mga no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita, nawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apang i-charge san na. Anda tayo kumaijepatan no sa nagapo ka nagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaunay ti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasubli tayo pa nga tayo jepatan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli jepatan? Kay liw ko magtamti sa malog jepatan. Anya, tapnoin ka isa ba ti biyag mo? Sigurado nga ano panda ka, dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag, ti aramid datat tao.
No, mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na enak matan ije patad ang natalinaay. Nang ikuti saritaan da Pangulo kan Manong Kuding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni Manong Kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ije patad. Nagrigat ti agbyag diti kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kanroot lang ti makita. Ijay patad. Adu ti pasdag. Kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan. No apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapangak lang kan ni Pangulo. Gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar. Anang saor itinalawa nga dagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti na kulaapan ti panunot na. Dandani tayo nagpaluson. Sumagmamanulaangan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Ang mga yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Agurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka, di ti kayat mo akalay sa? Praktikalak kag pampanunot. Oray saan nga grande. Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay lang, kablaawan kayon. Agyamanak. Ngam sigurado amay sakan to kadag ti dumaray. Wan no di nak malipatan nga imbitaran. Jack malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya nga iti madamag. Awan kanupay mo, ti pamalpalatpatan da, no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan ay tinapasama kiti kanakak. Di tay mapukawan itinamnama. Barang dumdang ti aldaw asumangpetmetlaang ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan, no ayan ti kanakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay. Numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta keychain nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Kaayan ayat mo. Ngam di mo amo ti ayan na. Kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka di ti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan iti lugar yo. Sige. Tama pa na kadagos iti balay ti Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? Noowan, sigurado nga dahi ayan ti trabaho na. Mala, ingkaharudan, tamapanak mutan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayam damanan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Asidag ako ni balay ni Eva. Masurpresa lakit ni, apa man na makita nak. Partagak pa itimag na. Ha? Apa yung kasta ti balay ni Eva? Nalasang ti sikiga na pasad. Anya tinapasamak. Mapana kini balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adakan, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apa yan na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag tibalay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemang tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Napan kami kan ni Marta ije presinto.
Imbagami tinapasamak. Iti pagtatrabahuan na. Awan ka di ijay, nanang. Sinirnak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda do mga alikaman ijay. Sana mabalin na ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol ngagtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't ngagdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday taro may barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva. Siyak ba't tinasurpresa tinapasamak? Jak makaturturo kan makapangpangan gapo iti napasamak. Masapol ngagsubli ak iti presinto. Agtignay kami. Awan sapay inanam barog. Sa anak ama kaid na amang pampanunot ka ni Eva, nana. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaanaka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naibaga ni Gaspar kan ni Eva nga danang loko kan kwa na militar. Inalada ti sanikwana, iso akagura na dagiti militar. Kabayatan na, nalpas ti training da Romy, kat dinardaras na tinapan iti balay ni Eva. Nas daw nga rod da itoy, itinaimatangan na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awan sapay inanam barog. Sa anak mo't lang nga makainana. No pampanunutak ni Eva, nana. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga ta ita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no ayan ti kaanakak. Itamot lang. Mapanak iti presento ti pulisya. Ikagumaan mi abirukan. No sabino tinangipanan iti rebelde ken kwa na. Sapay ko ma, tamasarakan nyo barog. Mapanak itinadamid sa balay na. Kitak na dagamit na ijay ang mabalinpay. Ay, umayak mat nga rod barog. Ay, mabuta nga kiti napasamak. Iso ajak imununag. Manipod narba ti daduma apasat ti balay na. Mayat numapan kayo ijay patad. Takasapulan dagiti ubing dito iti edukasyon. Awan ti pagadalan dito eh. Adda ka di pa'y namnama tinabayagan nga aglamlamang ti mapan ijay patad. Tiliwanda kami. Apay ko mga awan. Awan ti Masakbayan dagiti ubing dito eh. Agnanayon ka di nga aglamlamang damat akam kamatan ti lintag. Madam Eva, da kami lang anataengan ti kamkamatan ti lintag. Saan akaraman dagiti ubing? No anya ti makitkita ti ubing a klase ti panagbiagyo. Isumat ti aramidan da iti Masakbayan. Kas kuma iti mapan agsamsam iti pagbiagda. Kaya't nga tamot ni Pangulo ti bumaba ijay patad. Sigurado atiliwan dagiti pan nakabagi ti lintag. Sigurado amakulong iti tungpal biag na. Karaman kami. Anya ka di ti pampanunutan. Kasla mariribukan ka. Kuding, mano ka din ti putot mo dito kabakiran. Nabayag tayon dito eh. Awan family planning ditoy. No di kat family planting. Isong ano, ti putot ko. Kastamot dagiti daduma dito eh. Ado ti anak da. Ang agpaiso ti kuna ni Ma'am Eva. Kasanon ti Masakbayan da. Kat adayo tayo iti pagadalan. Ijay pa'y patad ti ayan ti pagadalan. Agbiag tayo, Mart. Nga oray awan pagkadalan. Agnanayon kadimot nga agsamsam lang ti ammo ti ubing apagsapulan iti pagbiag da. No dumakkel da.
Ha? Ay, talaga kasta. Awan maramidan tayo. Anya dyan ko nada ang maki-join force tayo kadagiti militar? Barang masarakan tayo ni Eva. Nadukot lakit din ni Eva. Kaya't mo asawan? Mapukpukaw ni Eva, akayan ayat mo? Day tatipod no. Ada nagpabutak itiruar ti balay na. Nadamage ti balay na. Katjak amo na niyan tinapasamakin ko ana. Ay, una yan. Imbag na unti dakas na napasamakan ko na. Day tangarod ti jak matukod na panunutan. Kasanon na dasugat na. Kat di da impan iti ospital. Kasano ko mga ipanday di ospital, no aglamlam mang damat. Pag ikaruwak dagiti nangaramid kan kuanay ti kasjay no makita kita. May isa kang agbati dito kampo. Da kami lang ang lalaki ti sumang at nga agsawar iti kabakiran. Ada ka din dagiti militar akadwayo? Adada kanon iti crossing. Agsasabat kami kano ijay. Ijay samat crossing ti pagnaan asumang at ijay kabakiran? Well, iso nga ijay ti pagsasabatan mi. Aganad kayo bro. Ikararag ko ti panagbaligyo. Agyam anak. Sapay ko mata masarakak ni Eva ijay papanan mi. Noan niya ngamin aya unay ti ilablaban dagita ang makakanigid a grupo. Saan tayo nga mo? Ngam saan samat alimpyo ti utak dagiti a klase ti tattao. Kaya't ka nakasarita iti nalapat, Pangulo. Anya ko matipagsaritaan tay tinalapat. May saka kadimat akadwa dagiti makuna apan nakabagiti lintag. Ngam saan mat analintag ti aramid da. May saak aners. Saan kat apan nakabagi tilintag, Pangulo? Kat, anya nga rod ita ti pagsaritaan ta kunam. Nasao nga ni Chona kanyak ti may papan iti innala ti may sa militar asanikwam, Pangulo. Sinalbag dayjay a militar. Gaputawan adal ko. Ginundawayan na ti kinaawan amok. Ada ka ni pinirma ang akasuratan nga inlakom ti sanikwam, Pangulo? Awan ti pinirmaak. Basta da imbaon na amang tad iti kwarta. Kat kuna na pumanaw kami iti pamilyak iti sanikwak. No kayat ko pa iti agbyag. Ngam, saan anaing kalintagan day ta nga inaramid da kada kayo, Pangulo? Kat gapot anakig to ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat isumatan ti pan nakapukaw ko kan kuana. Kabsat Berta, apay ang madandanagan ka unay. Napan nga mindarom kan dagiti militar. Anang sapul ka ni Eva, kan dagiti managdakdakas. Kasta ka di. Ala, ikararagtang agbaligid ako ma. Danag ti umapay kanyak. Taado ka no, dagiti managdakdakas. Sigurado arin nupak ti mapasamak. Ay, sapay ko matawan da ka sa mapasamak ka na kwata. Sapay saan amaliklikan nga da kasyualtes. Nukas jay nga da rin nupak. Italag tayo latan ka ni Apo Diyos, ti amen. Adi na ko maidabaybayan. No kunam nga awan pinirmaam. Kas kuma iti deed of sale. Kanti pa nakayalis tinagan iti sanikwa. Awan nga rod ti bilag, ti anyaman nga ipaaramid da a papeles no kasta. Anya ti kayat mo asawan. Saan ang mabalin ang matagikwa ti sabali at tao? No tinagan mo, tinakanagan iti sanikwa. Daga ka di dayta, Pangulo? Wan, medyo nalawa mat adaga dayjay. Ada ka di papeles dayta adaga, Pangulo? Adda iti landok abaol, anakadulin iti maysa kadag iti suli ti gukayap. Ada pa'y nga tadag iti papeles, Pangulo? Adda pa'y siguro, ngamanya pa'y ti Serbina. Nuko kwanti kunada apan nakabagi ti lintag, asaan mat analintag ti aramid na. Adda kami diti crossing. Mangrugi kami asumang at iti bantay. Sapay ko mata makitak ti babae nga ay ayatag. Sapay ko mataawan dakas na napasamakin ko na. Oh, Diyos ko, di na kami ko mabaybayan. Italag ko kan ka ti amin, Diyos ko. In kayo kitaan, Pangulo. No addalakit di dagiti papeles amang ipakita ako kwayo ti daga. Dakkel ti karbangan niyo amang bawi. Kasano kuma, kat ano pandakmat,
Akas laayop, dagiti awanan bay na buklis. Tulungan kayo. Ngam iti may sa akondisyon, Pangulo. Anya kumadayta kondisyon, aber. Masapul asumuko kayo. Anya, di nakalilawan si kababae. Sumuko ak, tapno makulong. Tapno at damat bingay mo iti dagak, kasta ka di. Saan, Pangulo? Adatiin to yung ti gobyerno nga amnistya. Dayjay ti aramatan ta. Anyamat dayta ang amnistya. Di nakalilawan si kababae. Pangulo, simang at timay sa kadagiti parawanawan. Ado kanu ti pulis kan militar asumangsang at dito'y kabakiran. Dagiti kilo ti aramin. Jonah, ibagam ka dagiti amin akakadwata tagsagana da. Bumaba tayo iti bangir bantay. Aramatan tayo ti kasladak kalakahon, apagluganan, amag na iti kabli ang nakabitin. Tapno makababa tayo. Sige, Pangulo. Anya akas ladakkel akahon ken kable. Tramday jay. Pagluganan, ngam agbitin ti kable a bumaba. Natalgad ka di day ta pagluganan? Suportado dagiti dadakla kable day jay. Isu anatalged a pagluganan. Imo na nagiti babae kanubing, Pangulo. Natayulangan, tinabatay. Masapol abantayan yu analaing ni Eva. Isu ti agpaay a hostage tayo no kas pangarigan. Intayo mo't nga rod lumuganan iti tram, Pangulo. Kadwa tayo ni Eva. Bantayan yu analaing ni Eva. Kasapulan tayo unay ni Eva iti grupo. Intayo, Eva. Kadwa na ka lumugan iti tram. Mabutangak nga aglugan. Ang mga nubiglang agpababa. Mabitlang, mate. Imbes sa pagnanin ti 2 oras. Apagbitlang sa malog, tagbitin iti kable. Kasla zipline. Nga, nakalugan tayo ti kasladak kilakahon. Malaon na ti sangapulan tao. Adamot to gaw kan barikas, tapno saan ka matinag. Kasano? No kala at amakadanon iti baba. Kat may saltag. No, iji baba. Naikabit ti kable ti agpangato. Isa makamo sa mardeng iji baba. Ta sana makasangat, tada tao akargana. Nakabutbutang no kumitak iti baba amalabasan tayo. Agkidam ka no mabutang ka. Madamdamalaeng, adda tayon iti baba. Makadanon tayon iti baba. Ngam di pa'y nakadanon dagiti kabusor iti kota. Nalaing kayo mat anangaramid iti daytoy kaslakahon a zipline. Isu tinangaramatak iti inted tinangalilaw iti sanikwak. Aday ta, si Mardengan ti kaslakahon na nagluganan tayo. Ala, bumaba tayon, kat mapan tayo iti dakkel ago kayab. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag ditoy, tanasulinak unay. Kasano nga amuyo ditoy, Pangulo? Manganop idi day ditatang ko, kat nakadanon kami ditoy. Ado ti maanupan ditoy, ngalingo. Kasano? No adamot makaamo ditoy. Kat makaumayda ditoy, Pangulo. Kasla at naglaad dito'y. Ngam awan mo't makita a tao. Napanandang ta. Napulot pa iti dalikan ang naglutonda. Ado mo't ti kalapaw dito'y. Ngam apeng awan tao. Mapanak man iti day abanda. Ha? Ti adday ti daga. Kasla ti keychain na inted ko ni Eva. Pido takita ka na yung baga. Ha? Isungag pa iso. Ayan ni Eva. Eva! Ayan mo! Addaak dito eh! Nakaamak ti sumrak itigo kayab. Amangan no ado ti ulag dita. Sigurado asaan tayo amakalasat no makagat tayo ti karasaan. Sinalbag tumat dagijay nga uniformado. Apay nga umay da tayo pailang surutan dito'y bantay. Ani ati kayat da mapasamak? Ibalakad ko. Ano umay da dito eh? May mayat no sumuko kayo. Ngam ti makirinupak kayo, Pangulo. Anya, kayat ko pa'y ti matay. Ngam ti maibalod kami ititong palbiag. Siyak ti agpay akatulungan nyo. Tapno saan kayo amabalod, Pangulo? Kidawan tayo.
nga itdan kada kayo ti gobyerno ti amnestia. No lakit di, ta isuko yo ti armasyo. Pangulo, Oh, armas ngagpaiso ti kaidakan pet-pet-petan tayo. Ngam armas met lang ti mangkamkamat kada tayo. ah, Kasano nagdianak tayo, Pangulo? Adto'y ti pamanagnak ngayon nala nagiti managdakdakas ni Eva. Ti keychain, ngayon sagot ko kinkwana. Iso na ito'y. Iso asawaran tayo ti kabakiran. Amang ano di dapay nakadayo. una, ngabawan mo ti makita adas-das ang nagnandapin manaw. Ag-request tayo ti helicopter ngagsawar iti tangatang. Tapno makita no ayan nagiti managdakdakas. Sige, taumawag ka kay J-Base. Tap na ito umay helicopter. Agtignay kayon. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. Adumat ti ulag iti unag ti gukayab. Agsaga na kayo iti rinno pagkakadwa. Innibusan no innibusan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingka gumaan ni Romy nga in-report manen tinapasamak ka ni Eva, kat naggunay nga rod adagos, dagiti masaknan, kat idinakadanon dan iti kuta dagiti tulisan, awan apulos tinadanon da. Itimat nagkamangan dagiti tulisan, at dagam ampayag a helikopter iti tangatang. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas a napuluan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adda agam ang payag a helikopter iti tangatang. Makita da tayo lakit di. Tanarasay iti bulong dagiti kay kayo. Delikado, no tinaganda tayo iti bomba. No itimat gukayab. Ado ti ulag ijay. Agsaga na kayo iti rinno pagkakadwa. Innibusan no innibusan. Sigurado nga ano ti mairaman nga ubing. Awan mabalin na paglimangan, Pangulo. Ano ti ulag iti unag ti kukayab. Agyan kayo amin nga ubing iti sirok di kayo. Awan tiyo mo nag-itigo kayab. Ado tinakita da nga ulag ijay. Sinalbag tumat na kita ka naka-uniforme. Pagbut-but ngan kat nga rodida dagiti ubing. Saan arumbang akabutang ida? No awan lakat ti madi nga arami diyo. Ay, agtibtib bayo ak. Kumusta nga ta tinapananda, Romy? Agpada ta iti saludsod. Uray siya katjak makaid na. Madanaganak mo't. Adjak amo ti mariknak. Dagijay tumot at tulisan. Isuda ti parikot iti gimong. No apay nga uray diti lugar tayo. Kat inraman da a pinagaramidan iti maday. Maibos da kumaamin. Tapno maminggada. Inramraman da ti awanan basol akaanakak. Win nga rod Imbes nga awan ti rin no pak a mapasamak. Kapilitan nga adda. Ay kaasipay dagiti militar kan pulis. Kan dagiti inosente a mairaman. Hello, Rona. Nakaawag ka man. Narigat ti signal dito ayan may. Malublobat pa yan ti cellphone ko. Damagak laan, no nakadanon kayon di tayan dagiti managdakdakas. Uwan, ngam nakapanaw dan. Imakar da siguro sakbay ang nakadaron kami. Nalain mo't nagita rebelde Ngam di dagkamali amang dangran ka ni Eva. Sige, aganad kayo nga rodita. Agyam anak, talagang agan nadak tapno may salakan mi ni Eva. Sige, bye. Sumuko kayon. Tapno awan ti mayraman nga ubing. Awan ti agpaputok. Apay kumaasan kaming agpaputok. No umasidag ti helikopter. Agsaga na kayo. Taggigibdan tayo amang paltog. Tapno matinag tinagluganan dagiti sinalbag. Saan? Amang ano pagtuduan da iti bomba.
Kaasi dagiti ubing kan dagiti babae. Awan na talgad apagyananda. Oo, sinalbag kit di dagita. Inton kwan, paltugak ti sumungad a helikopter. Oh, Paputok tayo ka din, Pangulo. Uray kumlab tayo. Awan ligtas tayo. Taagga po itingato ti paputok. Wano bomba. aguray tayo paybiit. Urayan tayo ang medyo bumabati helikopter. Sa tayo aggigidan amang paltog. Imbaglaki din. Tamay sa ka nakalungan iti helikopter. Makitak iti baba no da managdagdakas. Nakasagana ti armas ko. Rapid book ina no da makita ka managdagdakas. Ayan nga tan ni Eva. Anya nga tan tinaramid dakin ko na. Kakadwa, addaytan ti helikopter. Apaman ang maibatog kada tayo. Paltugan tayon. Awan ti agpaputok! Iwagayway ko ti puraw alupot! Saan kang agpating nga nakaigam iti puraw alupot, iba? Nadingitak! Ngam napatag kanyak dagiti ubing pangulo. Diyak kayat amay wawada. Isaganaan tayo kit dida iti nasaya at amasakbayan da. Ano niya? Pangulo, Oh. nagpatingan ni Eva. Oh, Adeng galot na puraw kami si iti timurdong ti kayo. Akas na flag. Sana iwagwagayway. Kitaan niyo ti helikopter. At damat impauy-uy da puraw alupot. Ibabayo dagiti armasyo. Kat ingato yo dagiti imayo. Siyak kan dagiti ubing ti agyan iti asidagyo. Tapno dida kayo an-anwan. ikarim, asaan da kaming an-anwan dagita anak ka uniforme. Ikarik pangulo. Nagkamiseta dagiti ubing iti puraw. Agpakita kami amin kadagiti militar. Ubing ang nagtagi puraw. Kadwada ni Eva. Anya ti kayat asawa na ito eh. Awan di ang paputok! Sumuko dagiti kadwa ka rebelde! Agsublida ka no iti gobyerno! Nakangato na iti ima na iti lalaki kaya si Dagda Eva kan ubing. Nakababa iti armas na iti daga. Ibabang ti helikopter. Bumaba tayo. Sana bale. At nakadwa tayo a helikopter iti asidag. Saan a bumaba? Iso ti back up. Di tayo lang mo. Noon niya tiyan tayo si panunot na gita rebelde. Ingkapay mangan, kabsat Berta. Di kapay nangnagan, madipod itay bigat. Kasladyak marik na tibisin ko. Amang pampanunot itirinno pakanapanan ti anak ko. Ngam, kasapulan mo't apatib karon tayo tirik na tayo. Tay kunadan, nga awan ti maitulong ti panagdandanag. Alaman nga rod. Wen, patib karakterik na ka. Ay talaga nga men, amadanaga na. Makapadaan ang ngagbaysaw, ay nga maawan mo't maitulong ta. Kararaglang ti amok ang maitulong ta, kabsat Berta. Ni Romy ti may sa arimwar iti helikopter. Adda ni Romy dito'y Luzon. Umayan dito'y ayan ko. Agya manak iti Diyos. Tawag dagas anak pasamakin ka. Didak pinagaramidan iti dakas dagiti nangala kanyak. Nasingpat damat kanyak. Nung nasingpot na. Apay nga rod adinukot na ka. Apay adinadal dati balay mo. Napilitan da na nga ramid iti kasjay. Gaputak kasapulan dati serbisyo. Ngam, adalat na sungsung batang dahi tilintag. Inkarik kadakwada ti programa ti gobyerno nga amnistya. Isuko da ti armas da. Taag suplida iti gobyerno. Kasta? Sige. Tangay ko nam adida ka pinagaramidan iti dakas. Itrabaho tayo ti amnistya para kadakwada. Tulungan tayo da. Dumngag ka. Taibagak kan ka ti imbaga ni Pangulo Gaspar nga inaramid ti may sa militar kan kuana. Anya ka diti aramiden nyo kada kami. Itatasim mo ko kamin. No ita. Ipanda kayo pa lang iti pasilidad na pagyanan nyo. Kabayatan na may pagpag na ti papilisyo. Adda ka di talgad mi, adi na kami alilawan. Agtalik kayo kada kami ka ni Eva. Ikatin nyo ti madinga impresyon nyo kada kami nga uniformado. Anya, di amok, kat manangalilaw kayo.
Imbaga kanyak ni Eva tinapasama ka na kayo. Isa na po ka ti panagtalagyo ka na kami. No agpayso ang mapasamak dagita nga ibagbagam. Dakkel nga utang ko ana imbag anakam kada kayo kan ni Eva. Ikagumaan mi amatong paltiin ka rin ni Eva. Nakitak nga da nasaya at iti kaunggam. Ta saan nyo adin ang ran ni Eva? Apay nga ado ti ubing nga yung sangkwetyo. Anak dagiti rebelde. Kadwada ida iji kuta da. Kaduwada ijay kuta. Kasano ti biyag dagita nga ubing ijay kabakiran. Tulungan mi ida. Nagbalinda na patag ka ni Eva. Inagasan na ida, hindi masakit da iji kuta da. Kaya't mo asawan, dinukot da ni Eva, tapno adda mangagas kadagiti masakit. Kasta nga ron. Adda makagapuno apay asim mga at da iji bantay. Maawatak ti sa adin ta. Di da ka di pinagaramida ni Eva iti dakas ijay kuta da. Saan ka no? Nasingpat da ka no? Agsamsam dalaan. Ngam awan na dagsan ang nagbasulan day tilintag. Ada kayon? Awad ka diti dakas na napasamak kan kabalasan ko. Awan da ka sa napasamak kanyak, anti. Ay, Inaladak laeng dagiti at tawa. Taado ti masakit ijay kuta da. Didak pinagaramidan iti dakas. adda gayam managdakdakas asaan mo't adakas amin nga aramid da. Pudno day ta, anti. Ti tao nga da panangisakit na iti kadwana. Kat kabailan na ti mga ramid iti anyaman abanag. Tapno matulungan na laeng dagiti patpatag na iti biyag. Anya ti kayat mo asawan ka anakan. Ado ti masakit ka dagiti ubing iti kuta da. Isu nga inaladak amang hagas kadakwada, anti. Ay nagpabutak damot iti asid at ti balay mo. Pamuspusan dala siguro. Tapno kumuyog ak asi tatalugod kadakwada. Ay saan nakakumbensado iti dayta. No kumadakas da. Pinagaramidan dak kuma iti madi. Ngam saan, anti? Naamuak pa'y nga inruruman ti may sa militar ti Pangulo da. Iso anapan naglemang ijay kabakiran. Iremedium amaalam dagiti papeles ti Sanikwam, Pangulo. Tapno mayuman ko iti abogado ti Pau. Para iti anya. Tapno may sublikan ka ti Sanikwam. Tata Gaspar. Di kan awagan iti Pangulo. Ta saan ka matan a Pangulo? Kasla blessing, ti panang tukot mi kan ka. Pakawanan na kuma, no imbilin ko ti pan nakadukot mo. Diyak ngamin kayat nga damarsing kadagi ti pamilya ti kakadwak. Ididamo. Planok ti mang patiliw kan ka, tata. Ngam idinamuak ti kasasaad kan napasamak mo. Naawatak ti amin, tata. Kaano ka di manen nga umay ka dito'y pasilidad ngayan mi? Agdiw ti akpay, tata. Umayak tumanan, no awan trabahok. Di ka agdanag. Ta imbagak kadagi ti masaknan ti napasamak. Imbagak nga da impaagas yu ang masakit. Iso anak kadano nak ijeko tayo. Agyaman ak unay kan ka. Makitkitak ti kinasaya at ti Diyos kanyak. Babaan kada kayo kan ni Romy, akaayan-ayat mo. Nagapo kay ti pasilidad nga ayan nagiti simbo ko aribelde. Napan ko imbaga ka ni Tata Gaspar. Nga alain na ti papeles ti Sanikwana. Tapno adda aramatan na asumango iti abogado. Nasayat, ta matulungan tayo tapno mabawi na ti Sanikwana. Kaasimat ni Tata Gaspar. Saan siguro asimmang at ijabantay? No saan akas jay tinapasamak? Di na amo ngayon laban ti kalintagan na, talababa ti adal na. May sapay day ta ground. Tapno mabawi na adagos ti Sanikwana. Inalilaw da. Gaputan na kurang. Itipan na kaammo. Kaya't ko amaamuan tinagan ti konkonam a militar anang lukukin ka, tata. Itres mi, no ayan na ita. Tinaudi adamag ko kat nag-retire rin. Amangan pa'y kitdi, no adan iti sabali a pagilyan. Day ta ti imbaga ti buyot na, sir. Apay nga rod ang nagtalinad kay di kabakiran. No napan iti sabali a pagilyan. Adda tauhan na anang ipangta iti biyag ko, sir. Imbagada, adakas ti mapasamak kanyak.
no agpakita ak iti patad. Alang rod, ikagumaan mi amaamuan no ayan tinasao a militar. Agyaman ak unay, no matulungan dak, maipapan iti dayta abanag, sir. Mangnamnama kay titulong mi, tata. Anya ti impormasyon na naalay yun, maipapan iti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Mas daw kami. Taawan matnagan na iti hanay dagiti militar. Ti tao nga imbaga ni Tata Gaspar. Kaya to sa wanday ta apeke nga rod. Saan asigod a militar? Dahil tangarot ti atap ko. Saan siguro apod no a militar? No kasta, inaramat na lang ti militar tapno agparang anaturay a tao. Ngam sa anak ngagsardeng amang mo. No ayan itaray ta a tao. Sige, tulungan ka maipapan iti day tabanag. Adda magak kadagiti amamok. Adda pulis akabagyak iti Visayas. Anya nga tati kinatao na. Kumusta ti investigasyon dagiti pulis? Maipapan iti kunkuna ni Gaspar a militar. Saan apod no a militar, anti? Inaramat na laang tihanay ti militar. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga, asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simuko da Tata Gaspar kadagiti militar, kat tinulungan ida ni Romy, tapno maitrabaho ti amnestia para kadakwada. Iti may sangal daw, naamuan da Romy, asaan apod no ang miyembro ti militar, tinangluko kan ni Tata Gaspar. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Talaga nga rod adda kas a tao, no kasta. Ngam tinagan nga imbaga na. Kat adda na kay baga asigod kanu a negosyante. Anya nga ta tinegosyo na. Ta kinabaulan na pa'y abinayadan ti tao anang butbutang kan ni Gaspar. Maamuandan to daytay ti sumaruno nga investigasyon, anti. Nagbalin atulisan ka nga ro daytag naagan iti Gaspar. Gapo iti inaramid dayta a tao. Tidaddo mga imbayad da kanu ka ni Tata Gaspar. Kat imbayad namat iti mayat ako mapengkan kwa na. Iso nga da naalan akim mapengmat kan kwa na akas bodyguard na. Aya. Edi siguro na ibusanda iti abasto. Napandan nagsamsam iti pagbiagda. Kasta nga rod kanu, anti. Iso asaan anapaklan ama nagdakdakas ni Tata Gaspar. Tingarod pa nagsamsam ti bako na abasol da. Tawan mo't nagdarom kontra kadakwada. Ibaglakit din. Tawan ti nagdarum kontra kada tayo. Kat daras maipag na ti papeles tayo para iti amnestia. Numalpas ti amin. Kaya't yu ka diti sumurot kanyak, tagamulwan tayo ti dagak. Uy, kayat mi Pangulo. Awan mo ti sabali a pagtrabahuan mi. Di nakawagan iti Pangulo. Sana kun a Pangulo ti rebelde. May sakon nga ordinaryo a tao. Ngam no sumurot kami kan ka. Si kalatamot ti boss mi. Manong latan ti awag mo kanyak. Ikatan yon, di awag yu kanyak a Pangulo. Sige Pangulo. Ay, Manong. Padasan mi asukatan ti sigod nga awag mi kada kayo. Saan ka di nga inyo man yun iti opisyal iti Visayas ti investigasyon? May papan itinagan ti kungkuna ni Tata Gaspar a militar? Wen, at nakaroon din ito kang tangag imbestiga. Nalaing mo ti kalukwan.
Ta inusar na tinagan ti militar tapno mang loko. Ngam saan nga amin na panang loko, kat agbaligi iti agnanayon. Addan tulat ta panagpulo na. Sapay ko mga rod, taagpulo tinang loko kan ni Tata Gaspar. Awan pa panananod di kasta. Namati ni Tata Gaspar amay sa militar. Idinto ta saan mo't gayam. Kasano, di armas pa'y kano dagiti tao na anapan iti balay da Tata Gaspar iti daydi akanito. Anya na iti papilis ang napantay nalay jay gukayab Pangulo. Ti titulo, kan deklarasyon ti dagak at kinuniber da a tao. May subli pa'y nga takadakay ti dagayo, boss. Awan ti ammo no maipapan kadagita banag. Ngam kunamat da Eva kan Romy, adakkel ti karbangak iti dagak. Pagdaksan na, ta saan tayo mat kami na nakaadal. Isa, saan tayo nga muna kita. Awan nga rod. Numabalin la ko mga isubli ti panawen. Inaktay ko maagiskwela. Ay, nalahadawan, boss. Ah, Nagitilangan anak tayo, ti pagadalan tayo. Maragsakan nak, tapinat ganti apo, ti karkararag ta. Ngawan ti dakes na mapasama kada Romy kan Eva. Wen, kabsat. Mamati ak anabilag ti kararag. No napasnag ka nga agdawat iti apo. Kan agtalag ka kanayon iti apo. Saan lang ano adda kayat? San tutumangad iti apo? Hanggang no maminsan. Ammo tayo lang at tumangad iti apo. No adda piligro. Kan no adda kayat tayo agunudan. Ba nag-asan ko mga umnaw. Iti kumagnanayon. Kat ni apo Diyos ti priority tayo. Uwin na Ang adulat tamat kada tayo ti makaliplipat. Ay, huwin nga raw kabsat. Pakawanin na tayo kumati apo. Ado nga agpaiso ti kamali tayo. Akas pinarsuana. Kaya't mo kanima ti sumurot ka ni Manong Gaspar, no mabawi na ti sanikwana, Chona. Kaya't ko nga. Tawan mo ti amok asabali pagtrabahuan. Kuna na ada tayo kano ti manggambuloy ti dagana. Wina. Ado ka no gayam ti mulmula na akay kayo a prutas. Inaguman mo't ti may sa tao. No agtrabaho tayo iti sanikwana. Datayon, ti agburas iti bunga na iti prutas na. Sapay ko mata mabawi na. Tapno adda pagtrabahuan tayo. Tulungan sa kano idada, Ma'am Eva kan sa Romay. Sapay ko tamabawi na nga rod. Tapno adda si sasagana a pagtrabahuan. No maipaay kada tayo ti amnestia. Adan samot ng report ang nagapo iti Visayas. Inakitaan, no dan resulta ti investigasyon. Damag ko nga da kanon, ngam saan ko pa yan nakita. Inakman nga rod kita. Sapay ko tapno makatulong mo tan iti kaso da Tata Gaspar. Kaasi da mo Dahita nga rod. Nagbiag da ang miserable. Gapo iti dayjay ama nga lilaw. Awan konsensya na at tao. No apay nga darag iti kakasta klase ti tao. Tila bagbagida ti amura. Awan bibiyang da iti padada at tao. Sigod ka numat gayam madrag lord ti kunkuna ni Tata Gaspar a militar. Natukhang ka numat gayam iti panawan tinapalabas nga administrasyon. Kaya't mo asawan? Awanan, jay tao? Uwan ka no. Tadi na kayat ti simmo ko. Nakilaban ka no karag iti pan nakabagi ti lintag. Insarsarak na nga rod ti bukod na abiyag. Gapot alimaban. Dahil ti remor iti report lagi ti maseknan ijay. Anagkidawan tayo ti tulong para iti investigasyon. Ad-adda nga rod adakkel ti panakaisubli ti sanikwa ni Tata Gaspar. Naduktalak pa Amanipod sinamsam da at tao ti daga. Di nan bubuisan tinasawa daga. Agparparang akasla na abandona ti daga. Alam amin ti papeles ti dagayo. Tasong batam amin ti saludsod ti abogado, Tata. Madam, adda nga tanam na maisublikan niyak ti sanikwak. Dakkel, Tata. Awan ngamin ti pinermaan yo a deed of sale. Kan adapay kada kayo ti titulo ti daga, kan deklarasyon. Sapay ko mga rod. Tapno adda pagtrabahuan mi kadagiti kakadwa kasimmo ko. Aday padamag ko, Tata. Napirmaanan ti amnestyayo.
Agpaiso. Kaya't mo asawan, nawaya kamin, madam. Wan tata, Oh, kablaawan kayo. Tilangan pa na sa uyo para iti pa na kay subli ti dagayo ti asikasuan yo. ay na, agyaman ak unay kada kayo, madam. Da kayo ti kasla anghel nga intin nagtiapo para kada kami. Unay day takas laang helan tata. Nakunamot ni Eva. Nawayan dagiti grupo ni Gaspar. Ay, day tamot ti imbaga ni Rome. Kabsat. Ay, kita umanlat ta ti biyag. Naglemlemeng, gapo iti panangloko kan kwa na ti tao nga impostor. Huwin nga rod Naidoron nagaramid iti maikaniwas. Gapo iti pan nakairuruman na. Imbag tadi da inala ti titulo ti dagana. Saan ko maasimang at iti kabambantayan? No di dalinuko. Binutbuteng kanugayam ti tauhan ti impostor. Iso akapilitan nagpaknay ijay kabambantayan. Anyan anagdangkas. Kumusta ti paragsauyo ti abogado, tata? Siyak pailakan no tilihiti mo nga akin kuko iti daga, sir. Kunakon kat. Ti parikot ita. Masapo lang maibilin ka na iti agigan ijay apumanaw dan. Ta maibilang nga squatter da ijay. Mabuti nga kamapan ijay. Tamangan no adarmas da, sir. Tauhan sa kano, di impostor da ijay. Adan to bilin ti korte apumanaw da ijay. Ang kasano, no di da pumanaw, sir. No ibagada ako kwadan, tainted di impostor. No awan may pakita da akasuratan ako kwada. Awan karbangan da, tata. Awan ka ti malayaw, itayan ti sanikwayaw, boss. Adda, ngam pinapanaw da, dagiti tauhan ti impostor. Iso na nga raw, tinagnay di jay. Babalin at tauhan ti impostor ako nam. Imbaga ni Sir Romy, akaduan nakamakisao iti kapitan. Kan dagiti opisyales ti barangay. Amangan na da armas na kitagnanay di jay. Iso nga rod, amabutengak amapan ijay asisyak. Kasapulak ti tulong dagiti pan nakabagi ti lintag. Saan kong ammo ti aramidag? Kaano nga raw ti papanyo ijay barangay haul. Urayan tayo laeng. Narigat mat adagdagan ida, takababain mat. Mabayag pa'y nga ta nga urayan. Dayta, ti saan kong ammo. Sapay ko ma. Tas itatalugod to ti tauhan ti impostor anang uko pa iti balay. Kan sanikwa ni Tata Gaspar. Apay ko maadi da pumanaw. Kat awan igam da pamanagnak ako kwada ti balay kan sanikwa. Sa bagay, tauhan laeng matkit di ida ti impostor. Anag pamarang a militar. Idinto ta drug lord mat gayam. Nakita na anapintas ti lokasyon ti sanikwa ni Tata Gaspar. Isong en remedyo nang inala. Babaan ti sinasao rawagas. Ngamita, awanan. Ta kinalaban na dagiti pan nakabagi ti lintag. No ti tao kat kalaban ti turay. Isarsarak na lang ti karadkad na. Saan lang akaradkad? No di kat patibiyag. Kas ko maitinapasamak iti impostor. No saan alimaban ka dagiti pulis? Adayo napasamak ken kuana ti pan nakapukaw na. Saan nyo kadipay ang nagsaritaan ka ni Romy ti maipapan iti kanlay sayo? Pagsaritaan minto, numalpas ti parikot da Tata Gaspar, anti. Ayan da kadipay da Gaspar, kanti kakadwa na. Adada pa ija pasilidad, anti. Awan pa'y ngamin papananda. Tadagigan iti balay na. Sigurado ka di ang mapapanaw dagiti agigan ijay. Awan mat igam da nga anyaman a papeles ako kwa daday jay, anti. Ada ka di mat igam ni Gaspar a papeles. Kompleto ti papeles na, anti. Impanaw adagos ni Tata Gaspar, idiada ng butbutang kankwana. Amin kayo kadikat sumurot ka ni Tata Gaspar. No pumanaw dagiti agigan ijay sanikwana. Day tamot ti kunana, ma'am. Agbalin kami at trabahador na iti sanikwana. Ado kanugayam dagiti mulmula na aprutas. Iso nga inaguman dati sanikwana. Day tamot ti kunada, ma'am.
Nalawa matkit diti sa Nikwana. Ada pa yan mula na aprutas iti nalawa turod. Puwera iti taltalon. Ammo mimutkit dit agtalon, ma'am. Uray siyak to, pay. Amok, taman nalon mat dagiti dadakkel ko. Hintayon makisao ka iti opisyalis ti barangay nga akin sakop iti sanikwam tata. Kasanon, no saan da si tatalugod a pumanaw, sir? Dahita tirigat na. Tamasapo lang mapantayo pa iti korte. Sapay awan pagbayad ko iti korte. Saan ka di ang masapol pa'y nga agaramid ti judge iti notice ang maitad ka dagiti agigyan ijay? Medyo mabayag pa iti proseso na. Agasto ka pa iti aramadan. Tapno mapapanaw dagiti agigyan ijay. Sana kaslamanok nga abugan lat taidan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklak ti proseso. No umanugot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kasanungay, kat awan pa'y matkwartak, sir. Nalaklak ti proseso. No umanugot da pumanaw adagos, babaan ti panakisarita ti kapitan ti barangay. Sir, saan tayo nga tangag parigat amang paikat kadakwada? Bareng nagtungpal na iti baga ti kapitan tata. No di da umanugot, kapilitan nga iuli tayo ti korte. Day tati parikot, sir. Anya nga iti busbusag no mayuli ije korte. Padasan tayo pa iti mapan makisarita kadag ti opisyal ti barangay tata. Bareng no matulungan da kayo. Panagkunam nga ta. Kat agbaligi ti nakisarita da Sir Romy iti opisyalis ti barangay. Sapay kumamit Kakaasi tayo ang naglimlimang gapo iti panakaluko na. Isu ti adda sa Nikwana. Ngam isukit din ti naglamlamang. Awan na saya tamasakbayan tayo. No saan da ngagbaligi amang papanaw kadag iti na taong agnana di jay. Kasano nga rudan ngay? Anya nga tati agururay ang masakbayan tayo. Ana ipaayan iti amnestia. No saan da ngagbaligi. Orayin tayo pa'y at resulta tinapananda. Sapay ko mga rod. Tadamayat a resulta ti amin. Mapan kakadimanin agjo ti ije kabangibang a barangay. Well, auntie, saan ako nakasurot ka da Romy anapan iti barangay da Tata Gaspar? Sapay kumamot ata dumanggay ti kapitan da. Kat maalokoy da dagiti agnanaod iti balay da Gaspar. Kan iti sanikwada. Ado ti matulungan ni Tata Gaspar, no mabawi na ti sanikwana. Masigurado ok anasaya ati pagbanagan ti amin. Tamayat ni Gaspar amang tulong kadag iti pada na ana ipaayan iti amnestia. Sige nga rudan, auntie. Ina ko nagtrabaho. Bala, agan-andad ka balasang kaw. Awan mo't siguro, ti madagdakdak sa magdukot manenkan ka. Nagmalasak ngayon, no adamanan bang dukot kanyak, auntie. Kumusta tinapanan nyo ije barangay da Gaspar? Baligi na nan. Mayat dagiti tattao apumanaw. Ngam ikan pa'y kano iday ti makalawa sa mangbunag kadag iti alikaman da. Ay, imbag man, tanalakaan nakasari tayo ida. Una lang. Amo na ngamin nga awanan ti amo na abuklis.
Ay, nasayaat ka di kadakwada, tibuklis nga among da. Saan ka numat? Hindi ka no paya kayat dati pumanaw. Ngam kabutang dati impostor. Ay, kastagayam. Di da pa ikit di amo nga awanan na diyang impostor. Di amo da, kat napanlangay di Bisayas. Kamusta tinapanan niya Manong Gaspar? Baligi! Aguray tayo labiit. Taibo nagda dagiti gargarata. Intayo agpasyar je prutasan. Adugayam ti bunga dagiti prutas. Ay, nagsayatan, boss. Adan pagtrabahuan tayo, lukas na. Wan nga rod. Nasingpot ni Apo Diyos kada tayo. Di na tayo binaybayan. Dakal tinaytulong na Ma'am Eva kan Sir Romay. Wen. Katinton makaapit tayo kadagiti bunga ti prutas. Aglako tayo. Kat sorpresaan tayo ni Ma'am Eva. Tarimaanan tayo tinadadaal apaset ti balay na. Ngamnay, saan may pinabutakan na dyan, no? Saan mo ngayong bilin, Pangulo? Si Kamat. Di nakaw-awagan iti Pangulo, kuna. Oo, gaya. Naan-anayan ti panang tulong tayo kadagiti na ipaayan iti amnestya. Anya ti ba nagtinapanan nyo ija barangay da Tata Gaspar? Imanukot da pumanaw. Imbaga ni Tata Gaspar nga apitan da tita duma amula da. Ngam ibat yan damot ni Tata Gaspar. Tapno adamot pangrogyan da kadagiti kakadwana. Nasayat nga rod no kasta. Makapanaw da nga rod ija pasilidad ti gobyerno. Kastoy gayam tirik na ti makatulong iti pada a tao. Wan nga rod, maragsakan ak unay para kadakwada. Nalaos ti panagyaman ni Tata Gaspar. Idi manugot dagiti tattao a pumanaw. Saan gaya man nasaya at titrato kadakwada ti impostor? Isa kabutang da. Kabutang dati impostor, kunam? Apay, Mabutang da a pumanaw. Tanadangkok kano da diyang impostor. Binalaagan na ida. Nga uray sa dino ti papananda. Kat ano pa na ida. talaga nga rod anadangkok no kasta. Nagyaman da paikit dia. Idi imbagami nga awanan ti among da. Talimaban iti pan nakabagi ti lintag. Nawadwad tinaapit tayo kadagiti imbati ti sigod nga gigyan iti masakupak. Ilako tayo, taigatang tayo ti daduma iti materyales. Tatarimaanan tayo tinadadaal abalay ni Madam Eva. Winbus, umanugot kami. Husto deta na panunot yo, boss. Datayo tinang dadaal. Isa datayo matlang timang tarimaan. Sana balay. Adamot ammo tayo iti panagaramida iti pasdek. Sabay naglimlimeng tayo. Kahit agyaman akmat, tagkikinaawatan tayo. Ay maglakit din, tasaan ang nadadaal ti masakbayan, dagiti ubing tayo. No nagtultuloy tayo ang naglimlimeng. Ay, nagasat tayo anang dukot ka ni Madam Eva. Iso nga ron nga imbagak, akas la anghel nga intinag ti langit para kada tayo. Awanan to bang tapnog kalay sa ta, Eva? Kaya't kung iti mabiit, idatag ka ni tinadaag ng altar. Mabalin ka di, ipatarimaan ko pa ito'y balay ko. Dito'y ko maamaangay ti reception. Dahito iti pakalaglagi pa kadagiti dadakkel ko. Ti ornong ko, kat iso ti aramatan ta para ti kalay sa ta. Ang mga nukurang pa iti urnong ta, tanangin naman ti materyales. Itantan ta pa'y biit. Ada amin kan ka desisyon. Ngam saan ko mabayag, ha? Di ka agdanag. Saan mat amatawanan? Agsagana tayon, tay pa-deliver kon dagiti ginatang ko ang materyales para iti balay. Nagasagana kami amin na boss. Mabalin tayo narugyan tiyag trabaho. Apama na may sangpot na iti materyales. Nasaya at no kasta. Mabit amalpas, tado tayong agtitinulong. Ag-overtime tayo no kasapulan. Mabit lang ang matariman na dya, boss. Oray na pimpintas may taramidin tayo, Wen, ket babaan iti day taawagas. Makasubad tayo mat kan ni Madam Eva. Kasano nga makasubad. Da tayo mat tinang dadaal. Makabayad ko nam.
Asino kayo? Kan apay nga ado ti materialis dito'y solar ti kaanakak. Kanakan nyo ni Madam Eva, kabsat. Uhan kapsat. Imbilin na ka di ti kadayo ditoy. Awan mo ti imbagbaga na kanyak nga ada umay dito'y solar na. Kwa, kabsat. Da kami dagiti tinulungan na ana ipaayan iti amnestia. Ha? Kayat mi nga isubli tinadadaal abalay na. Iswasaan min nga imbagbagakan kwa na. Ha? Ay, makla at lakit di. Numamuan na nga da kayo ditoy. Kidawag ko ma, asaan nyo pa'y nga ibagbagakan kwa na ti amin, kabsat. Tanda da ito'y, kas panagyaman mi iti kinasingpat na. Saan ko nga ibagbaga ko na yaw? Kaapay nga'y. Ta sorpresa mi kan kwa na, kabsat. Numalpas mi to'y balay na. Mapan kamin agyaman kan kwa na. Pangaasim ko maa. Tasaan mo pa'y nga ibagbagakan kwa na. Iti day ta kaaduyaw. Mabiit la siguro amalpas. Nay, si kabot ti masabat ka o kabsat. Kasla mariribukan ka. Ay, jak amo ti ibagakan ka. Nga masiguradok. Makita minton lumabas ka iti balay ni Eva. Day, apay ayat ti balay na. Tartari maadan dagiti nang dadaal. Kinid daw daasaan ko kano nga idandanon ken ni Eva. Ta sorpresaan da ka daw. Sa bagay, no asino tinang dadaal, rumbang laang nga isumot lati mang tarimaan. Saan nga amo ni Eva? Mas daaw tulakit din makita na amayat ton jay balay na. Apay, napanag-jute? Wan kapsat Berta. Kat sumangpet tumanon, inton Domingaw. Ijay gayang balay mo ti pagaw-awidan na. Manipod si mangpet da kadagiti rebelde. Wan, tanarbakat nga raw jay balay na. Oh, imay ka mat dito'y pagtrabaho ak, Romy. Saan ka di a Domingo no bigat? Awan trabaho. Kaduan ka nga agawid iji balay ni Nana Marta. Nagsaya atan, tapno da kaduak amag na. Nalikaw pa'y ngamin, no bumabaak nga aglugan iti kalsada. Nagsayat ko man, adan to kalsada di bantay nga ayan tayo. Mabayag pa'y siguro dayta. Anusan tayo pa'y timagna. Nagdaras analpas ti balay ni Ma'am Eva. Saan nga ta maisarong dito eh? Nadamag ko, amalam ti Sabado, kat agawid ije balay ti ikit na. Sabado ita, iso amapan tayo ije balay ti ikit na, tabarang sumangpat ita. Mapantay yung agyaman, kan ibaga tayo analpasan ti balay na? Kan dumawat tayo matan iti dispensar, tada tayo tinang dadaal iti balay na. Intayo nga ro dun. Agdamag tayo, no sa dino ti balay ti ikit na. Natal na itan ti panunot ko. Tanatarimaan tayon ti balay ni Madam Eva. Agdang kayo dito'y balay daan ti Marta, Tata Gaspar? Wen, Madam Eva. Umuna iti amin. Dumawat kami iti dispensar. Gapu iti pan nakadadaal ti balay mo. Ngam ita, nalpasen, Madam. Tinarimaan min ti balay mo. Anya ti kayat yu asawan, anatarimaan, Tata. Wen, Madam. Natarimaan min. Gimatang kami iti materyales. Amoyo ka di, ngagkalaysa kami kuman ka ni Eva, ngam intantan na. Da ipatarimaan na pa'y karutin na dadala pasat ti balay na. Anya? No kasta, matuloy yan. Tanatarimaan min ti balay na. Oh, Eva, saan kan ang makapagkadkad? Taawanan rason mo. Anya ti kunan ni Eva. Matuloy ka di matlaang ti kalay sayo. Una na. Saan na makapagkadkad? Tanalpas mo ti balay na. Inlepas da Tata Gaspar. Karpintero da matgayam. Karpintero da kano idisakbay ang naglimlimang da ijay baker. Danunan tayo ni Eva na nang.
Tulagan tayo ti panagkalay sa amin. Ay, win tada kayo matan iti husto nga edad. Ay, sapay lako ma. Tama ipaayanda kami adagos ka ni Marta iti apo ko. Apo ko adagos, kat saan kami pa'y matanagkalay sa? Dumanon tayo pa'y ana. Natulag matgaya man ti kalay sa damam Eva kan sa Romy. Hey, namagin tayo kadakwada. Nuwan niya ti may tulong tayo iti preparasyon. Kabaalan tayo matyag partay. Agluto, kan agsapaw. No, kaya't dalakid niya tumulong tayo. Damagak to dayta, inton agkita kami kan ni Sir Romy. Sidadaan tayo tumulong kadakwada. Makatulong tayo ngagsagana. Tapno di dan pagparikutan ti paray sagana. Maragsakan damat siguro, no kayat tayo tumulong nga agisagana kadagiti masapsapol iti kalaysada. Una, nagiti tugaw, kadalamisaan, nga usaran nagiti bisita, kan dumapay, datayaw ti makama mangirimidyaw. Ay, abalayan ko na kun tagkalay sa mutlaang ang dagiti ubing ta. Ay, wawanan abalayan. Saan taunay amarigatan ka dagiti maisagana. Ta imbaga kano da Gaspar, asidadaan da kano nga umay tumulaw. Agbunag da kano iti tugaw ken lamisaan. Ay pagsayaatan na ti nagtulong iti pada a tao. Tano si kamot ti makasapol. Ay ket sidadaan damit at tumulong. Wen kasta tinasayaat nga kakaruba, wenno agkakabaranggayan. Agyaman kami unay, iti dadarayo ti nakalalagip akalay sami ka ni Eva. Pagyamanan mi mat, dagiti grupo ni Tata Gaspar. Ta si dadaan dati mulong kadagiti amin anausar iti daytoy atallaong. Agyaman kami unay kada kayo amin. Agbyag! Dagiti kakalkalay sa! Ditan papagayam tinaggibusan, teserya tayo itaalawas ang napuluan. Amnestia, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit, insurat para iti radyo ni Steph Mero, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.